Эфирехь ю Маршо радио. Турчаев Хасанбекана набахтехь даккха 10 шо хан кхайкхийна Францехь. Исламофобашна кхин тӀе а бахьана хӀоьттина цунах. Даханчу кӀиран дийнахь протестхойн акци дӀаяьхьира Францехь шо шаре кхуьучу исламофобин ницкъашна дуьхьал. Официал хьукматашкахь коьртахь йовлакхаш лелорах дийца даккхар къовсаме дерзира цхьамогӀа бусалбанашна а, националистийн хьежамаш болчу нахана а юкъахь. Оцу юкъанна францхойн хаамийн гӀирсаша зорбане даьккхира, Шемарчу тӀеман конфликтехь дакъа лаьцна ву аьлла, нохчочунна Турчаев Хасанбекана 10 шо хан тохарх. Соьлжа-ГӀалахь вехаш хиллера Турчаев Франце кхачале. Республикерчу энергетикан министр лаьттина ву цуьнан да. 1990-чу шерашкахь Нохчийн пачхьалкхан университетан юридикан факультет чекхъяьккхира Хасанбека. Бехкзуламан гӀуллакхаш долчу декъехь болх а бира цо. Нохчийчохь хиллачу тӀемашкахь дакъалацарна махкара араваьлла, малхбузехь ваха вийзира цуьнан. Шен долахь йиъ зуда а йолуш, цара дина дуккха а бераш долуш ву иза. Меттигерчу зорбанаша яздарехь, 2002-чу шарахь Франце веанчу Хасанбекана политикан тховкӀело елира. ТӀаьхьо 2008-чу шарахь Францин паспорт а делла, пачхьалкхан вахархо вира цунах. Страсбург кӀоштарчу Эльзас провинцехь вехаш вара иза тӀаьххьарчу хенахь. 2005-чу шарахь радикал ислам экстремисташца уьйрашкахь ву аьлла, къайлахчу сервисаша шайн тергоне эцнера Турчаев. Делахь и шеконаш йоллушехь деллера цунна францхойн паспорт. Цул тӀаьхьа 7 шо даьлча лецира иза, Шемарчу конфликтехь дакъа лаьцна ву аьлла. Шега хеттарш дича, бакъ ца дира Турчаевс ша Шемахь хилла ву бохург. Амма тӀаьхьо мукӀарло дира цо, 2013-чу, 14-чу шерашкахь Шема ваханера ша, амма шен вежарий кара а бина, уьш цигара цӀа берзо лаам болуш араваьллера ша аьлла. Аьтту ца белира шен хӀетахь цигахь, ши ваша Шемахь кхелхина лоруш ву шен аьлла цо. Кхел-кхечу шонехь психолого дӀахьедира, Нохчийчохь коьртан чов йина хиларца далийтина хила тарлу цо шегара гӀалат аьлла. Ткъа къайлаха сервисаш тешна ю, Турчаев тӀемашкахь а хилла, эккхийтархой кечбеш болх бина а ву аьлла. Турчаевн психикаца дуккха а лазарш ду аьлла дӀакхайкхийра адвокаташа а, амма хӀетте а кхело чоте ца ийцира церан дӀахьедарш. Цхьана заманчохь эмир лаьттина ву иза цхьаьна йолчу тобанна аьлла тоьшаллаш далийна кхелахоша. Дуьйцург ду ООН-о террорхойн яц аьлла дӀакхайкхийначу Ахрар аш-Шам тобанна гара. Ткъа Турчаевс даре дира, шина кӀиран чохь бен эмир лаьттина вац ша аьлла. Со тӀам тӀехь волчу хенахь цхьана группан куьйгалхо вийнера. Царна цу тобанхойн урхалле хӀотто стаг хьашт хиллера. Кегийрхойн ларам бара соьца, цара дехар дира соьга шайн лидер хилахьара аьлла, бехира бехкевечо. Шина кӀиран чохь бен ца дира ша, боху цо, тобанан куьйгалла, цул тӀаьхьа оцу дозанера аравелира ша. Шеман тема дӀакъевлина ю суна. Набахтено дуккха а хийцина со. Суна оьшург сан доьзал бу, аьлла дӀахьедина Турчаевс шена тӀаьххьара дош деллачу кхелехь. Ша тӀелаьцначу пачхьалкхан баркаллаш баьхнехь а, къайлахчу сервисаша цо шен вешица дина къамел Ӏорадаьхначу къамелаш шеконашка дохку цуьнан дешнаш, цуьнан Францига болу ларам а. Турчаев Францин вахархо ву, иза пачхьалкхера аравоккху хилла дац. Амма билгалдаккха догӀу, тӀаьххьарчу шерашкахь Франци каде хьийза Интерполан лехамашкахь болчу Оьрсийчоьнан бахархошна экстрадицеш еш. Масала, кху шеран гезгмашин баттахь Нохчийчохь хиллачу Германин социал-демократин партин Бундестаг депутато Швабе Франка дӀахьедира, Нохчийчоь шатайпа регион ю аьлла. Нохчийчохь адамашна болчу кхерамийн тидам бан беза. Цигара ситуаци тӀе ца лоцу мухӀажарш дӀахьийсочу кхечу Европан пачхьалкхашкахьчул къаьсташ ю. Цундела царна тховкӀело кест-кеста яла еза, аьлла Швабес.